Le uba mawuze ziqaqavithi lexelegu ngenxa yendoda. Hayi, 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 ndizawuba rayithi, Thandeka. Ngaphezu koko, sizawubuyelana nomntu wam. Uzawukhululeka kula makhamandela. Hayi bo, uthini ke ngoku xa usitsho? Ndizamlwela. Thumeka, besithethile ngale nto. Kuzoleka, sisi. Kuzoleka lo xinanisele umyeni wam ekoneni. Kakade. Yazi yintoni? Funa uphuma kule nto. Uneengxaki ezingaphaya befanele uba unexhala lazo ngoku. Kunoba ube nexhala lendoda endala ezenza ibhonyongo. Yhu! Ziingxaki ezinjani ezo? Ndize apha ngomcimbi wecawa, Thomson. Oh. Njengosihlalo ke womanyano babone ukubana ndim umntu onokwazi uzothetha nawe ngokungoneliseki kwabo nguwe. Ngoba kutheni? Kuba ndiphose ziintlanganiso ezimbalwa? Hayi, ndineengxaki zam, Thandeka. Hayi bo. Ayidibananga nentlanganiso le. Phuma egusheni, mfazi. Bathi bengamelanga uba uzibiza umama Mabandla. Bathi uxokile ngobomi bakho. Nale nto ke yakhona uhlathi uba ningatshatanga. Ndihleli iminyaka nale ndoda. Ewe, ningatshatanga. Nihlele esonweni. Sihlele esonweni. Mna nohlathi sinosapho. Siyafana ingathi singabantu abatshatileyo. Thomas, awutshatanga nohlathi. Uhlathi ngumnyeni womnye umfazi. Sisono ke eso ngokwecawa. Nale nto yoke uba besithi ube uqhawe. Ndibe uqhawe. Bacinga ukusika njengelungu.